Yuk, sekarang kita mau cari ikan kecil. Cari di pinggir-pinggir Gresik. Bersama Mas Adi, Mas Bro. Ada. Oi. Ikan bau. Ikan lading. Oh, dia besar, ini bagus nih kan, kayak patin ya. Ya kan? Nah, ini mereka baru datang. Ya. Ngopi dulu, ngopi. Hah? Iya, situ ngopi. Ikannya lewat di perahu. Tiga nggak kan? Ikan salap. Salap kecil. Salap baru remaja. Dua. Menjuk kan itu? Wah, ini bagus ikan umpan ini. Pas. Ukurannya pas itu. Sayang kita tidak cari umpan lain nih. Ikan menjuk. Goreng garing ya. Ini Bininya.